Я вас драй деген не бәле, драй ма или дру ма, не бәле, но памарама бер бәле, но түсінбеймін осы әртерді мен бар ғой. Я қойшы құрсын шаршы көп бақан. Қалай жағдай? Бә жақсы бақан өзің қалай? Жаңалықтарды естіп отырсың ба? Не жаңалық? Жаңалық көрмеймін ғой мен, хабар ма? Не чотам? Короче, бізге жаңадан соседтер келді, короче. Нормальный дит бұл айтқанды ше. Адекватный соседтер бірінші рет. Адекватный соседтер. Точно, басқалармен вашарлап қойыңыз ғой. Точно адекватный. Отвечаю деймін. Вот қазір Жүр пахан, смилау любого тени. Жаңа сосед, жаңа достар. В общем, ема, жақсы болды вообще по идее. Ема, как так? Мектепте бірге баратын балам келді ғой сен. Короче, арғы өтті тұрған ғой, иә, әне. Міне, мына ғой. Ей, сосед, қалай сен? Ей, салам алейкум. Сосед, жаңадан. Көшіп келдік біз сені. Ей, абы, ена, ғой, қасыма сен. А, жүрсе, амында сен. Ей, салам алейкум, ей, қалайсыңдар, ей, ема, ей, ана, бауыр, қалай жағдай. Қалайсыңдар, жақсылар ма, аман сіздер ма, бәрі. Қош келдіңдер. Қапқарашка. Ей, смысл қапқарашка? Смысл артырасың? Да, ну гүл бап. Аха сөйлесе беріңдер ка, нәхәр. Жүрші бері арт, артықшы сені. Түш бай. Да, ну гүл бап. Короче, ойбай, ой, ма, машина қақ кетті ғой, ой-ой. Кішкене артыру керек еді жолдан, ойбай, бисмилла. Авала, пахан. Иә, иә, болды, сөйлесе береміз. Е, да, ну гүл бап, не, братишка дейтін бе, не сен маған? Паузу киім жуып беріп пе едің, не, да, ну гүл бап, не тұрсың көзің бақырайды маған, не, бақырақ. Е, сен жасыңның ішінде. Не аласың мен жасыңның ішінде екен, ема, жетеді, ема, жас. Че там, ема, че, ема, тірлікке араласасың ба, не сен, не? Түріңе қарасам, чортқа ұқсайсың ғой, мына көзімнің алдына бар ғой, кәдімгідей қап қара болмай мына жаққа былай кетіп қашып қалады. Е, сен Дану Гүлбану слишком дерзкийсің ба не, Дану Гүлбану? Қай атамасың сен мектепте? Е, мен деген бірінші атамаппын мектепте бар ғой, мен дерзкий как полярийский бар ғой. Сен деген бар ғой, жаңа көршілердің селаудың орнына немене маған атылып тұрсың, е? Е, Дану Гүлбану, е, бірінші атаман дейсің ба? Қыздардың арасында ма конкретно, е? Қыздардың арасында бірінші атаман сен шығарсың. Мен е, Дану, біздің класта қыздар жоқ, түсіндің ба, е, конкретно, е, ема? Бәсе, неге сен тұрып қызға ұқсайды деймін? Походу сен классында жалғыз қыз сен сияқтысың ғой. Е, аузын жабы конкретно. Не отыр, жігіттер? Е, Дану, е, че пахан сөйлеп отыр ғой. Е, пахан мынау деген мен ерма тип тұр пахан. Е, Дану гүл. Ем көшілерін сыйламайсың ба, не сен кіп кішкентай бала болып ба? Е, жап аузын де, е, Дану гүл. Е, тоқта, е, конкретно көршілер деген сендер енді келіп ап, е, не сұмдық? Бала пахан дилдетті та, е. Не на. Е, давай пахан дилдетті та. Е, Дану гүл пану, е. Ема, е, сен паханға сөйлеме, түсіндің ба, е, чорт, е. Е, бала, не, күте тұр, е, Артур. Бұл, пахан, деп жетті, мен саған сенем. Е, бірге бір, конечно, бар ғой, любой жерде. Чүр, бе, төбілесің, конкретно, чүр, кел. Кел, кел, төбілесесің ба, бірге бір? Ойбай, кел, давай. Е, бача, айырт тастадың, ема, ема, машина, ух, ема, қақ бітір жылады ғой, ема. Е, қақы жүріп барадсың сені. Қақы жүгіріп барасың, тоқта, ема, сен батяңды мен батям айыртастай. Е, смысле қақ қорашқа, ема, сен батяңды мен батям айыртастай, түсіндің ба? Е, сен батяңды мен батям айыртастай, дедің ба, саған айыртастай, түсіндің ба? Е, аузын жап тақшты. А так мен батям білет, карате ұқтым ба? Е, қандай карате? Е, білесің ба, андай өлең бар, сенің қызың таяқ жейді, менің қызымнан өткені, менің қызым біледі кунг-фу. Ой, кунг-фу екен ол, ема, жарайды, ладно. Е, ема, бұл жерде бар ғой, бұл жерде карате емес, бұл жерде бокс, борьба дейді ғой, сондай решат дейді, түсіндің ба, сен каратең бар ғой, теуіп отырған кезде аяғын сындырып тастайды, мен батям, түсіндің ба? Өйткені мен батям рукопашный ММА, UFC-дан, короче, ема, PlayStation-дан чемпион, түсіндің ба? Басар жоқ болды. Ес, сонда сен өзің жігіттеріңді жинап келіп тұр ма, не, маған бәрібір қанша жігітсің? Ол не, сен жігітсіз ақ отырап ед, мә саған конкретно. Е, красавчик батя, ема, давай, ема. Ол неткен рукопашкин, давай. Мә саған конкретно. Дилтеп ұста, пахан. Ағаштық қолың ұстап алып, ұрғаныңа мәз болып. Е, Дану Гүлбан, мен күдік сүйін. Ай, батя. Дану, ай, Артур айғына, замес арасында кіп кетіп отырмын. Мен күте тұр, есіп отырмын. Мен де ағашты алып келем. Бәші, өзіңде ағашты мұқты санап тұр ғой. Е, батя. Мұна саған керек болса. Батя, бергесі ше. Дану Гүлбану, е, біздің үйге кіріп кеткен несі мыналары? Кетпай, е, қызсың ба конкретно, е? Е, таста, тоқтай. Е, тоқта дейме, е, таста. Е, Дану, сен, ух, е, жек бойдың таста, Дану Гүлбану, кәсі тоқтай басқа таста алып көлем. Дану Гүлбану, не пақалыма таста лақтырып отыр ғой, е? Е, тоқтыш, байтыш. Е, бірге бір мына жерде қой. Ай! Не істейсің? Ел пахан. А, паханлар ұрып отыр ғой, мен жабылып отыр екен. Ай бай. Ой, сосын сен балаңыз. Ой, красавчик пахан.
Красавчик Пахан. Ооо, красавчик. Жақсы бала көрдің ба? Э, көрдің. Красавчик Пахан. Каратеге қатысқан. Молодец, красавчик Пахан. Сорып отырдың менен. Ойбай, ойбай. Ай, қазір бірдей алып келем бар ғой. Балам қаштық. Пахан дейді. Қаштық, қаштық. Э, Пахан өз үйімізде не қашырық бізді? Йо-майо. Так, Пахан шығыңдар, полиция шақырам. Балам полицияға звонда бол тезірек. 101 білесің ғой, э? Қаста өтіп тез звондай бер. Алло? Э, Пахан, мына не алып жүр? Э, айыртаста, айыртаста. Пахан, айыртаста. Э, сен біздің огнетушительді тиіспесе не конкретно? Бұл потом керек пожар болған кезде. Пожар болып отыр ғой үйіңде, біздің отбасыда сендердің бұтыстарын шығарып отыр ғой. Э, сосед, э, мына жерде қойыңды алып кете. Бөтен қой кіріп кетті. Бөтен қой қорада. Мына мұсылман шапшылап тұр ғой. Шығып көрмей қалды. Ой, красавчик Пахан. Э, мынау. Э, мынау біздің. Э, мынау Паханның қолымен сенан тиісіп отыр менде Пахан. Так. Мына как күте тұр энергетик іш берейін. Блин, менде іш ваш энергетик. Мына шаршап кеттім ай, все, Мамбеттерге ема қарсы шығып бар ғой ше. Е, Мамбетті айнадан көресің не, братишка, э? Болды, Мамбет деген жаман сөз емес негізі. Ай, Пахан, мен ұрмаса, ай, тиіп кеттім, аузым. Ойбай, балам ренжіп, мен мына біздің газировканы шығып тұр ғой мына. Мыналар қақпан құрып қойыпты қой. Е, сендер. Сендер біздің тамақ жемеңдер, түсіндікті ма? Е, дану берші маған Пахан ананы, берші. Бергеш ере, тастыш Пахан ана, тастыш. Бергеш ере, ёмай, мен мына конкретно разлар. Бергел бере, ёмай, мен саған қазір көрсетемін бар ғой. Е, балам, бергел, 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 мына қатықса. Чотам, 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 қай қатай. Е, мына секіріп кетті Пахан, секіріп кетті мына. Секіріп кетті Пахан. Ұстап ал, ұстап ал. Қазір. Ой, ёмай. Е, Паханна қолын қысып алды, қара, ё, Пахан. Е, ұрып ұрмасай, ұрып ұрмасай Пахан. Қолыңды не қылып тұрасың сен? Қуасың ба сен? Е, ойнамай ғой, мен әкел беремін. Е, кет бар. Э, кет бар дедің ғой, мынаяқта еркектер сөйлесіп тұрған кезде. Еркектер, ох, тану гүліп ану, Пахану. Ема, Пахана бәрі бүтін шығарып атыр. Ена, мал екен ғой, таза Пахан, э, ема. Ағашты мен лақтырған ішім бар ғой. Ка, Пахан, мен бұл сазайларын тарттырам бар ғой. Каз, Пахан, уайымдама, каз, бәрі нормальный болады Пахан. Э, бергесе қапқара, э. Өзің қапқара, түсіндің бе, э? Ма, қапқара дейші ма? Э, балам, сен үшін э, қара, э. Бергел, мына жаққа қар. Ё-моё, она бензинге түспей қалды әне, ё-моё. Э, ауылбай, бергеле. Мә! Болды, Пахан, қаз бар ғой, мыналармен көзін құртамыз біз бар ғой. Все. Ёма, машинаңды айдап атыр, Пахан! Қаш, қаш, қаш. Ёма, Пахан, машинаңды айдап атыр, э, о, ё-моё. Алып ал, алып ал. Машинаңды айдап бүткендесің, ау. Да, ну, нәхті, нәхті тұрып аламыз, все. Бұл күйіп жатыр мынау, келе стиральный машин келе, бір жуындырып жүрейік сені. Пахан, ана балан сосеттің бар ғой, Пахан қол неде қалып кетті, әлі кнопкада қалып кетті, қысылып қалды ғой, мен. Пахан бағана битан қайықта ұрып ұрып алайық та, мына Пахан қол қысылып қалды. Аға саған нең бар еді, тығып біреудің үйіне. Дану, қысып жүр, қысып жүр. Қысып жүр, қысып жүр. Уай, ай, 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 ай. Біздің гараждың бәрі бытшын шығарды, Пахан алар көре алмай жатыр біздің үйді, йо-майо. Пахан ананы ұрып алайық деймін саған, Пахан ұрып алайық мынаны, давай мынау Пахан қол қысылып тұрған кезде. Ұрып ұрып алайық, давай. Ой, йо-ма, айбай кіші былай тұрайын, тоқта, йо-ма. Давай, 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 баласы қалдырып кетті, қарасай Пахан, ема. Мә, давай, дел деп тұрсай, Пахан, ойбай, Пахан, абайлашы, мен ұрып жүрмін. Пахан, мен ұрып жүрмін. Давай, давай, гасетті. Мә, қоясың ба? Э, балан кимит сен, балан кедал екен сен ше. Орнына тұрайын, сөз өзі көрсетеді ғой. Пахана түспендір. Э, ана келатыр, тоқта өзім сөйлесем мен өзім. Берші Пахан. Пахан берші маған, қолдан берші Пахан. Пахан қолдан берші маған. Да, кас, кас, кас. Сол ақтырдым. Пахан, бер, бой, всё, адуши родной Пахан, кас. Қазір бар ғой, мен сазайын тарттырам бар ғой ше. Э, э, жағыватыр, орд өртеп жатыр мына жердің бәрін. Айбай. Э, бергел бере, ём, ай. Біздің үйден кет бары. Данугүл Бану. Бергел екеуміз разнараз ая. Ох, ё, мына бәрін төгіп шашып несі. Е, ё, мен саған не айттым, біздің үйден кет дедім ғой. Бәрін, ох, Данугүл Бану. Е, сен, ты че, офигевші, е, рожасың ба не, Дану. Е, мынау. Пахан, көмектес, нал, вообще бәрін қиратып жатыр. Кәні, қақты. Білмеймін, таппай қалдым. Ё-майо, мына үйдің бәрін бытшын шығарып кетті болды. Тоқта, Пахан ұрып ұрып ал. Э, мына айналып жүр ғой, мені Пахан ұста, ұста, ұста. Ұста, ұста, ұста. Ой, хорош. Ұста, ұстадым. Хорош. Әкеш, былай қарай бер. Э, ё-майо, братишка. Э, мен машинам. Мен машинамды айдап бара жатыр Пахан. Молодец, молодец, Пахан. Всё, всё. Берме, берме, Пахан, қазір мен жетіп аламын бұған. Э, бергел, бергел, бергел. Ё-майо, сен ойладың ба, бәрі оңай болады деп. Э, мен качелім.
Ей, набим, бүкіл заттарыма тиісіп жатыр, пахан. Ей, дай. Ей, бұл мен качелем, ей, кет бар. Мә, ей, пахан. Мә, саған. Мен качелем, ойлаған қараш бұны. Сен көршісіңдер ма, көрші болып жүріңдер, түсіңдер ма. Разнарыз болай, ей. Кет, разнарыз. Жүрш, кеш, кеш. Кеш, ей, ема, кеш бер. Да ну гүл бала мені қорқа. Айыр, давай. Все, все, паха, паха. Е, сендер мен балама. Е, мына қолы қалып кетті. Е, паха келді ғой, е, мына. Паха, сен былай қашып кет, паха. Қазір мен бұларды успокою. Мә, саған. Мә, талдырсын. Хорош, е, талдырсын, талдырсын. Е, я талдырсын, асет. Талдырсын, талдырсын. Қарсы қарсы жындық болып қарсы жындық болды. Е, тұр, е, бергеле. Паха, не қорқсын сен? А, көрдің бе? Е, е, е. Бам, тиіспе. Мен пылесоспен сорып атыр мен, пахан. Ойбай, суға батып атым, жиналмай атым, жиналмай атым, суға батып кеткенім қараш. Ай, хорош, хорош. Мен саған әкеле. Мен неге өзім жасым? Өзім пылесоспа алғаныз. Бермеймін. Оо, қаяққа шығып кеттім мен? Да, ну гүлбану. Е, пахан, ана шелектің көзін құрту керек еді ғой, ё-майо. Инча мен паханды апшат сатайм ғой. Е, бергеле, қол суда қалып кетті қанды, басейімізді шомыл жүрген ғой. Е, кет бара, е, біз басейінен, е, құры дедім мен саған, е. Жүзім айтқан ғарыш. Е, мына, ойбай, су керек, ауа керек, ауа. Ух, ух. Мына қолы ферм. Е, мына, біздің мусорный ящикіне әкеле, е. Бермеймін. Менікі бұл болды, көрші. Е, мына, пахан жатты, е. Пахан болды, все, хана паханына, е, жігіттер. Так, қазір. Аа, көмектес пахан. Гәз, гәз, қорқпа, қорқпа. Е, мына, мына жерде жүр ғой, Дану Гүлбану, е. Ә, пахан, мен сені онда ойламап. Уаа, мына ұрауға келе жатыр. Ұруға келе жатыр, ұрып жатыр мені. Пахан, көмектес. Мә, саған. Мә, саған. Мә, саған. Мә, саған. Көмектесе. Мә, саған, ғой, рот болып кеттім. Гәз, менде бар ғой, менде рамгаз, менде рамгаз бар ғой. Все, Тоби хана, е, братишка. Е, Дан. Е, ё-ма, е, жаты, ё-ма, е. Дану Гүлбану, е, алма ол менікі. Ай, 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 ойбай, ойбай. Ой. Берге, көмектесем сендерге. Е, ма, не қылып сатналар, Дану. Мә. Кек, кер, диванға диван, разнар. Сен үлкен диван алмаған, кішкенді диван алмайсын ба? Е, сен конкретный үйт, ақпасын айтмай қой. Озын бір труба ұстап алған, нәшті, немені ма? Дым батып атқан жоқ ма? Мә, саған, е, Дану Гүлбану. Оңай ақпен құтылам деп ойлап отырсың ба? Қолынан келмейді. Е, ма, е, ма. Ааа, аспанға ұшып кеттім мен, Дану Гүлбану. Поверить не могу. Е, е, ма. Дану. Е, мен аспанға ұшып жүрмін. Ойбай. Е, басыңды біреу басып кетті. Күтіңдер, күтетіңдер, е, чөпі. Е, ана баланың екінші паханы қойдың сол. Пахан, не деген чортсын, не сен деген мен ұрышысын, сен мен пахан сын ба? Бұлар, бір-бірінен төбелесіп кеткен ғой. Е, пахан деген мен. Е, пахан, бергеле. Вот, ес, ес, ек болды. Бергеле, ема, пахан қаз, газ етем мен қаз. Е, Дану. Кім чорт, өздерің чорт, сын ба, лаша арасындар ғой сендер. Ааа, ема, жалски заруба олады на жерде сосеттерің арасында. Да ну диван мен ұшып жүрсің ғой қарыш. Келе диван. Ор, ор, ор. Аяма, ор. Түбілес аяма. Мынаған көрші десе. Да. Пахан көмектесем қаз. Опа, үстіне міне айдап кеттім бар ғой. Пахан переехал я его, пахан. Все, смело. Е, балалар, жабыла тұрған мен патшама екеу. Да ну Гүлбану қаз газ ете ме олар, да ну. Уай, ема-ема, диван ұшып жүрсің. Тоқтаңдар, е, тоқтаңдар, стоп. Жиналдар бәрін. Жинал, жинал, берге, берге, жинал. Газ, мен баратырым, пахан. Ааа, міне әрінген, фуф, ема, все, все, келдім. Че там, мен? Қаяқа жинал, кім? Е, біз мағыз өбілес, тоқтасындаршы, стоп, е. Ова, крыса. Крысаларды сізден маға аттан ұрмады ғой, мәсе, яқсыздар. Мә, бұл деп қойындар. Е, е, мә саған, е, братишк, мә, ой, Дану Гүл, е, мына ойлап тұрғын менен өз-өз мұқтымын деп, е. Мә саған, мә. Бергеле мына пахан. Өз пахандарын әйтеуір ұрып отыр. Ой, әкеш бер. Мә. Мә, жыдайсың ғой, короче. Мә, немен төбелесесің енді? Немен төбелесесің ал? Мә. Мә. Мә, ешқайсысына қарамаймын бар ғой. Болды, ема, сосед, масед деген маған бәрібір, вообще. Мә. Мә, мә, ұйықтатып тастаймыз қазір. Ух. Болды. Диванмен төбелесем ғой. Болды. Мә, пахан, жабыламыз, давай. Мә. Мә. Пахан, давай, давай, давай. Мә, давай, пахан, мә. Мә. Ор, чумоны. Мә. Болды, болды, болды. Бергеші. Болды. Ойбай, пахан. Ю-ма-ю.
Ma байқыс өлтіп сатықпыз. Е, ма бәсі чөт аяқтар. Е, сен паханға бір дүние оқып қалды. Бергеле. Е, екі пахан, мына екі пахан дұрып қалды. Сүш бергесіше, бергесіш тоқтасыш. Е, мен қараймын, мен арқаным 20 ғой. Қарасы бергесіше. Е, бергесіш қоятсыш, мына паханың чөт асын шпагатқа отырып алды. Бергел тоқтат, түс. Қайсы пахан? Мен қарасы сен пахан чөт не то сияқты. Пахан саған не болды? Э, пахан, пахан. Жоский. Э, на не утно. Шпагат котырдың жоқсы. Э, көшлер, тоқтаңдар, көшлер, тоқтаңдар, тоқтаңдар, көшлер. Не болды? Түнді мана? Пахан, сен өліп қалдың ғой. Өлтірсің мені. Пахан, духын көріп отыр мен. Солға духы дәлімізде жүрген жақ. Э, мына сен пахан духы. Тоқта, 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 көшлер. Мына пахан өзі емес пе? Бұлай төбелескен жарамас. Ой, науқой, қойсын жатып отырып. Е, конкретно балам екеуміз айырып тастадық қой сендерді. Е, сендерді ше, біз ше, таңғы асқа жейміз ғой. Е, қараңдар, сендерді ше, қара, сендерді таңғы асқа жейміз, білесіңдер ма? Сен адам жейсіңдер ма, несіңдер, фуэй оны. Е, е, тыңдасыңдаршы, мен пахан жүре өткен кезі. Жеп қоямыз ғой біз. Тыңдандар деді қой сендер, мен пахан жүре өткен кезі. Е, сен пахан автоцит емес па? Е, сендер сияқтыларды біз обедке, азанда, завтраққа жейміз деп отыр, түсіндің ба? Эй, ема. Эй, мынау бар қоймайсыз. Болды, іш жаққа пахан, ема. Эй, жаты қақы бар тұр ма? Жат дедім ғой саған, ей. Болды, пахан алар, үйден қуып жіберейік болды. Саған сен паханы үйікпай үйіп жіберін көрдің ба қыз сияқты. Эй, да. Мен бұл мені басын көрсем конкретно. Сол ол үйікпа емес. Эй, болды, кетіңдер, болды. Болды. Все, харе, хватайды. Болды, үйден шығыңдар. Болды, кетіңдер. Түй, паған қойсы бұл тегірдер сен өй. Е, бөлмен конкретно бір шоуламыз е, паған е. Нифпадыла ғой е, бұлда кейгенде бір шоуламыз ғой. Басын біз басынге түсеміз. Екеуін айыр жүрдін. Е, Дану Гүлбану қалай айыр жүрдін ой е, нау, ем, не өтті отырын ой е. Дану Гүлбанулар десе. Құрындар болды дейді, бәрі бұл шығарып тұрды. Е, сол отламайсыңдар ма, онда ойнамандар түсінді ма? Бұл қалыңдар лассары бар ғой. Чорт екендерін білдік қой біз басында жүр паған үйге барып. Э, нан көрдің ба? Нан көрдің ба? Ұят па? Нан көрдің ба? Нан көрдің ба? Ұшып кеткен ғой бір екен. Пазор ғой. Е, бұл пазор, натури пазор ема. Е, қайт кемек қомадың ба? Мен кетті верейін, мен кетті верейін десе тағы да ема. Ойбай, ойбай. Балам, ойла, ятай. Е, нормал, мен алып тасқан. Егер де мынау сызықтан өтсеңдер, таяқтың көкесін жейтін боласыңдар, түсіндер ма? Мынау сызықтан өтуші болмаңдар. Құмаш же, құмаш сосед көрші. Э, мен уже мобильде жүрмін ғой. Қазірақ қашын. Майқа мусор тастайын істеп. Мусорларын жинасыңдаршы, ё-май. Ой, қаяққа болар, қайтып үйге кіріп бара жатқандар не? Ох, ё-май, абай терезеден кіріп кеткенсің ғой. Э, тоқташ, тоқташ, пахан не дейді мынау? Э, шығыңдаршы. Ай! Не дейді мынау, біз не дейді, не алды жүрмін, істеймін аларым. Э, болды, болды, все, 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 болды. Болды, линияда өтпейміз болды. Е, Дану, е, пахан, мынау сен ұрып жатыр. Ой, хорош. Все, кетті, все, аривердерчи, Дима не дейді, Афидерзейн, гудбай, сау бол. Все, ей, мынау ұрып жатыр, болды, қойсаңдаршы, шаршадым мен. Шаршадың ба, балам, шаршадың ба, сен маған өкпілме, әкең өкпіле, тайжисы болады ғой. Ай, болды, қойыңдаршы деймін, ей, болды. Мына екі пахан кәдімгідей Mortal Kombat болып отыр ғой. Е, болды, шаршап кеттік, үйге барып шай ішіп, содан кейін төбелесейік. Сол шайлеріңді шықпайтындар бар болды. Перериф, перериф. Е, перериф. Тоқтандыр болды. Е, анау қаяқта шиголың қаяқта, е, чорт шиголың қаяқта. Е, аласың сен үйлеріңе. Біздің поштада жүр ғой мынау, үйің жоқ па немене, барсайшы. Е, оның комнатасы сол ғой, пахан білмейсің ба не, поштаның ішінде мына жақта өмір сүреді ғой. Оның комнатасы жоқ ана жақта. Ба, біз өйстіп ұйықтайық дейсіз ше. Е, екінші этаждың әдемі екен ғой сендердің. Е, мынау бар ғой біздің екінші этаж жүр ғой ше. Е, болды, короче, болды. Все, тоқтаңдар болды. Короче, ақыры сендер бізге соғыс объявлять етесіңдер ма? Ондай болса натуре мына жерде өтуге болмайды мына линиядан. Кім өтеді сол чорт болады, түсіндіңдер ма? Е, тоқтас, не дедің сен? Кім мынау? Бергесе, қап-қара бергесе маған бетім айтсын, ішке. Көзіңді құрт мына жерде. А, фу! Фу, мына батян қолтыққа себетін ғой. Ай! Е, жігіттер, мынау бізге соғыс ашып отыр. Жігіттердің бәрі бізге соғыс ашып отыр. Егер де мына жігіттердің бәрін успокоить ету керек болатын болса, обязательно ё-моё лайк тастап, комментарий жаз. Келесі серияда біз бұлардың бәрін қыратын боламыз, родной. Сол себепті саған сенемін, родной. Обязательно пытырлатып комментарий жаз, ё-моё. Мына соседтердің бәрін орнына қой, конкретно екеуміз бірге. Обязательно комментарийге жаз, соседтерді орнына қой, көршілерді орнына қой деп, родной. Сенімен бірге болғанмен Эдди мен жерімде болған жаңа Аман Раян және де Эдди Форбес. Пока-пока! Пока!